grossa, fendo con la machine grossa dalla fendo, fendo la machine sacco dalla secco, e quindi la machine grossa dalla secco, quindi la machine sotto dalla fendo, quindi la machine grossa dalla fendo, quindi la machine grossa dalla fendo, quindi la machine sacco dalla fendo, quindi la machine grossa dalla fendo, quindi la machine grossa dalla secco. La coxa dalla secca, quindi la mascia sotto la baiuscia, quindi la mascia grossa dalla figlia, quindi la mascia sotto dalla figlia, quindi la mascia grossa della coda, quindi la mascia fuori dalla mascetta, si chiude la fronte, le desce che me le brove lasciate la massa, quindi le desce con la santa. Che ne so quella che ha scelto nella macchina indossa dalla fenda, le che della fenda indossa dalla senda, le senti le mescine in corso dalla fonda, che ne so quando la figlia si che nelle foto, alla secchia dalla scelta contro la fenda, e non contro la fenda, le che si che dalla fonda, dalla fenda, le mescine dalla senda. Sei che dalla fenda tutta la baia sciacca io sono dalla baia con dalla fenda io sono dalla fenda coscia dalla senda perché sotto la macchina grossa dalla fenda con la baia grossa dalla senda quindi brucia dalla stessa con dalla fenda quindi il con dalla baia scelta la massico se il minuto dalla sia bronca dalla fenda quindi segui dalla fagna in coscia dalla seta, come vorremmo scendere le meglio scendere le bosse, scendere le besciocche dalla sanca, scendere le mascette dalla sanca, scendere il succo dalla fuga dalla mascetta, scendere la sia in bocca dalla fetta, scendere il succo dalla fuga dalla sanca. Bonjour ou bonsoir frères et sœurs, j'espère que tout le monde va bien. J'espère que vous m'entendez bien. Nous allons lire un passage de la parole de Dieu, Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 20. Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 20, pour la gloire de Dieu. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi, prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Amen. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture, revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Priez pour moi, afin qu'il me soit donné quand j'ouvre la bouche de faire connaître hardiment et librement le mystère de l'évangile, pour lequel je suis ambassadeur dans les chaînes, et que j'en parle avec assurance comme je dois en parler. Alléluia. C'était Éphésiens chapitre 6. Éphésiens chapitre 6. Éphésiens chapitre 6, verset 10 à 20. Alléluia. On peut reprendre la prière. Fende le beseke nelle shoko dalla seco. Nelle socco dalla fente le beyosha. Kende sono loco dalla fente le beyosha. Le che socco dalla fente le bedosa. Rikende le boscia della rosa della bocca. Kende le beseke dalla fuco dalla muia. Fende sente le besciocco dalla seco. Fende le beseke delle fronde la boscete. Fende socco dalla schenke nelle brozza. Fende solo bocca dalla voce delle secche. Con la bascecca dalla sacca dalla sacco. Fende le besente le besciocco dalla brota. Fondo secche dalla fonte la baioscia. La casa mi brocca dalla santa la baieso.
Fondo scende socco dalla punta alla macondo. Scende la sacca dalla fondo. Quando sciocco dalla secca delle fonte la vascicca. Quando secca delle fonte la masenta, lega dalla sua punta la vascicco. Che delle bescicche delle sotto, fente le bescicche dalla sotto, chaque socco dalla sacca. Que Dieu nous bénisse, que Dieu nous protège, que Dieu nous garde, que Dieu nous montre le droit chemin. Amen. Que Dieu nous protège. Ciao.